Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Ullumikkut eqqartussavakka suut atortarnerikka, sooq atortarnerikka. Taamaammat imaassinnaasoq sivisulaarsinnaasoq. Aallaqqaammut, aatsaat tassa iteqqammerlunga, ermeqqammivunga, massakkut Dioriminngaanneersoq atussavara, akikitsunik nassaarnaveeqqavunga, amera orsupalittuugami. Cremerpassuit assigiinngitsut misilittartarnikuuakka, aatsaavissuaq aatsaat crememik iluarisannik nassaarpunga. Imaanngitigisoq atortarpara. Pingaarutilerujussuugami, foundationissagaanni ameq aamma iluamik suliarineqarnissaa, taamaammat cremertuaannarpara ullaakkut unnukkullu. Taava taamaaseriarluni, panernissaata tungaanut isikka suliarisarpakka, eye primissuunga massakkut. Tarrarsuusersimanngilanga aasiit, tarrarsuutiga ujariartulaariarlugu. Taava tarnuttarpara, eye primi tassaavoq øjenskyggit atukkat nuuttarpat nuutsitsinaveersaat. Sivisunerusumik taava isinniittarput kusanarlutik, peqittarfiani uanga nuuttaramik. Taamaasillugu iluaqutaasarpoq eye primilaarlugit, taava orsupalippallaannginnerussammata. Taava isima ataa aamma immaqalaannguaq anginarpakkaluunniit. Concealernissani taanna aamma piareersarlunga. Orsupalittumik iseqanngikkuit ameqanngikkuit uku immaqa illit pisariaqartippallaanngilatit. Taava taamaaseriarlugu panikannermat aamma kiinara primissavara, una Rimmel Fix and Perfect Pro nummer 2 atortarpara. Orsupalittuugami qillarissipallattarami, taava foundationera BB creameraluunniit ingerlaannaq qillarittorujunngorluni katagalereertarami, taamaammat una atoraangakku sivitsortarpoq. Nunguliivippara, allamik pisereernikuuvunga nunguttuussagaluaruma. Angisuukullama atortarpunga kiinara tamaat manissiniassammat taavalu primerluarniassammat. Cremitullu tarnullugu taava. Taava massakkut ima MAC-iminngaanneersoq Paint Pot atussavara, Soft Ochre. Taannaavoq base, tassa imaappoq, qalsilaariarlugu. Tassa imaappoq takusinnaavat, isima qalipaataa assigiinngillat, manna kajukujunneruvoq sukkulaajusalaarnerulluni. Taakkua uuma qalipaataa assigiitsilissavaat. Akisulaarpoq Danmarkimiissaguit pisinissaq siunnersuutigerusuppara, qalipaatinik allanik peqarpoq, taarnerusumik qalipaateqaruit amit taarnerusumik peqarpoq. Kisianni siorna Danmarkimiikkatta pisiaraara takusinnaasartut suli ullut tamaanga, pinnersarnerit tamaasa atorpara. Nikinneqarpianngivippoq. Taava isima imaattuanik tarnutiinnassavara tamaat qalluma tungaanut. Isigeriarukkit assigiinnerulerpoq qalipaatai. Iseqarfimmi nalaani. Uuma aamma orsupalinnissaraluaq, øjenskyggillu nuunnissaraluaq pinngitsoortittarpaa sivisoorujussuarmik, kisianni soorunami unnukkut piiarnialeraangakkit immannguaq nikilaarsimasarpoq. Kisianni uku atunngikkaluarukka eye primererlu qangali uani peqittarfiani øjenskyggera ataatsimoolereersimassagaluarpoq. Amerapanermit una atussavara, una aatsaat atortaleqqammerpara pisiareqqammerakku, kisianni foundationini BB cream allaniillu atukkanni orsupaliaannginnerusarmat ingerlaannaq favoritsinngupallappoq. Una orsupalittunut aminoortuuvoq, taamaammat illit panertumik ameqaruit allat misissoqqulaarpakka una mærki atorusukkukku, allanik aamma peqarami. Taava kisianni imerpalasorujussuugami matuanut nuuttartarpoq, sissuilaaginnassuarsi ammaqqaalerussioq. Ilimagisanni angineq atortarpara. Kisianni kusanartorujummik inerneqartarpoq. Børsti atortagara uunga F82 Sigmaminngaanneersoq atussavara. Immannguaq attuutilaariarlugu, suminngaanniilluunniit aallartissinnaavutit, illit uanga aallartittarferniit aallartikkuinnaammat uanga qalipaatilunnerpaaffiga manna. Una qalipaatiginnerugami manna qalipaatilunneruffigisara aallartittarpara. Taava ilaanni amigilluaraangama tassa qalipaatiluffik-kisimi foundationerlugit imaluunniit BB creamerlugit suliarisarpakka. Foundationi BB creamillu siunertarivaa amip qalipaataa ataasiinnanngornissaa, silittorujussuarmik atugassiaanngillat. Silittorujummik atorukkit ingerlaannaq kusanaallipallassinnaappput. Taavalu pinnersarpallaarsimasutut isikkoqartissinnaallutik aamma. Taava uku aappaluffik takusinnaavasi, taakku qalleqqilaartarpakka tarriimaneruniassammata. Una BB creami qalleqqilaarsinnaagami piumagaanni. Kisianni foundation ilaa atoruminaatsorujussuupput qalleqqilluni. Taava qaara. Aappaluffeqartarama aamma qaatuginni. Qaamasorujussuugama. Taava sinneruttoq qungasinnut atussavara. Siutimut tunuani. Taamaammat piialeraanni aamma siutit tunui ilanngullugit uanga piiartarpakka salillugit. Sanilliussinnaavara illuatunginniittoq, qalipaataa immaqa assigiinnginneruvoq kiinaa nalaani, kiinama aamma nalaa aappaluartuugami mannartaralu kajornerulluni. Taamaammat immaqa assigiinninngorpoq aamma isiginerani kiinara timeralu. Foundationi BB creamilu taamarsuaq atortariaqannginnamik saattunnguamik atoraluarlunga qalipaatikka assigiittorujussuanngorput. Imannak qallillunga isigisakka aaqqikkusukkukku concealerimik qallerlugit tarrisissinnaavakka. Amimut tunngasortaat tassunga killikkallarpara, kisianni ingerlaqqinnera takorusukkukku video tullia takuinnassavat. Qujanaq isiginnaarsinnaagavit, takoqqiliivippugut. Bye.